tahu Dek Rasika? Ndak. Masa ndak tahu? Ndak tahu, ambo doh. Duh, rancak tu lagu terkenal mah. Tigo Bulan Cinto Tajalin tu mah. Lagu Titanic. Titanic tu kok nyanyi di ateh kapa, dak di bawah tu, kok banyak angin, guys, mah. Kalau Titanic di ateh, biak iko kapa parang tu di bawah awak. Kalau di ateh awak ditembak lah musuah tu sembarang je. Tu namo ko di bawah? Ado namo di bawah? Teh Thanos? Baco ko main, eh. Te, te, le, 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 te, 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 le. Ya. Kok di ateh tu urang babacik tangan bapaluak, kok tu nyanyi, eh. Ado urang main biola bagai. Kok te, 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 cek udah, yang paniang ambo pulang, eh, lah.